Соня решила отправиться в Ла-Пас, Боливия. Она пришла на железнодорожную станцию, чтобы купить себе билет. Un boleto para La Paz, por favor. Primera, segunda o tercera clase. Primera clase, por favor. Son 500 pesos, por favor. Aquí los tiene. ¿A qué hora sale el tren? Sale a las 12:15. ¿De qué andén sale? Del andén número 2. Muchas gracias, señor. De nada. Que tenga un buen viaje. А теперь слушайте и повторяйте. Un boleto para La Paz, por favor. Primera, segunda o tercera clase. Primera clase, por favor. Son 500 pesos, por favor. Aquí los tiene. ¿A qué hora sale el tren? Sale a las 12:15. ¿De qué andén sale? Del andén número 2. Muchas gracias, señor. De nada. Que tenga un buen viaje.